Ya'odo ba oligu, ya wangabu dödögu. Ha börö wolohi uru, andrö wa'aikhu eruru. Lö utahigö zatuagu, börö gera-eragu. Era-era si tefu. Hawara mangawuli ba Gunungsitoli ba Mila? Mahemolu wate. Ade. Olofo you. Haniha khöu zolofo wafa'a? Te'ana fa'omasigu khönia bahasa Inggris ube khönia. Tenga si meda bökö tu'o no lawe be. Hai gubai sama. Ni lö bukö sa. Fekete, fekete. Ade. I love you. Ah, fagöli rabu ya wala bayo. Eh, anu guna iya lo. Mibaloi dia bata sabat. Eh, ana ulö ila-ila darurö andre. Eh, apa kan ini darurö? Iya, benar. Eh, aku sih nomor data aku, Kak. Apa? Na si manö, ya'ugö me hogö bongi ni'ilagu si fao ba beca ganehe lö. Atulö sibai niŵa'ömö, talifusöu he ba? Tenga lö. Kona hama bu. Oh. Tola u'ila hania döimö ba naki. Hadia guna khöu döigu wa? Ena'ö töi mare dania utanö bakha ba wa'auri dödögu. Ena'ö olifudo dania döi kalamö, ba lö olifudo döimö sagötö fa'ara. Atake dangagu ta'e naki. Sano. Ula. Ula. Hana, so masalah ba döigu wa? Lö, lö. Itörö tödögu wa'i, börö so zinunö me sano zomasi-masi dosekö. Ba sesekö wanunöisi, fagölö si köi ia göi ba döimö. Oh, ya'ia manö khöu. Tola na sindruhu göi. Ya'ia manö naki. Na sindruhu manö nunöisi khöda be. Lau anaki. Abö andrö ihe lö baga-baga ligu. Masalahnya, asal lebih fasal note ai. He akhigu wa kaula. Hawara manö mau'u'oda. Apa ya röwa naki, na wara tato'u sai ba. Baga limu ega. Mi koni khögu ga'a bale. Koni manö khögu sano. Tahu ba ga'a. Eh, sano. Hadia niŵa'ömö? Ologö dödögu rawe gu mege no andre. Tuo ya'ira bu. Ba khömi toko si moböli doda'ö mege ba. Tenga lö. Asal lö bu berau tuh pada. Lau ba, tarugi ga ndrege dawa he, mura oso suhu. Lau ba naki, ba seseo moböli ba toko da'a he. Ena'ö terara sudah buat na wilayah. Poe zeze. Ya gue balala he. Ada lawagu ba ina guna ruku. Rapa da'a ba tabali'ö na 10 kowi. Ba di'a ahakhö dödögu ndra'ugö andre, tasimöi'ö manö wohalöŵö, ba lö manö ibebe gajiu na usaki. No u'ila hadia ibe manö gana seboi na kusaki. Ana, hulö mau, leo wane. Ah, famarase da'a Sano. Aleu dölagu ba zi no balu-balu siwagö mökhö da'e, ba lö manö ya'ira. Na si manö ambö mo'osi wangandröma khö da'a. Ufaigi wite ya'ugö zoharazaki khöda mökhö andre. Mai na muhombo gafasi ba doyo nikhömö sa'ae. Hadia göda ni'ohö mege ba Sano. Börö olofodo ha mege falukhado wakhe safusi. Lö wö sa'ö da khögu nehe. Ba na utunö khöu hadia zomuso dödögu mökhö da'a. Ba ya'ane mötaya wolofo ba ya'ane ma'ö abuso. Hadia da'ö ba Sano? Fe'agu da'ö wolofo lö. Alio khö wö'i Sano. Böi be'edo ba wangera-ngera. Hadia gowasamö andrö? No falukhado khö nono alawe sanörö becamö mini wino. Me mangawuli do wohalöŵö. Alai na sangifi ndra'ugö andrö. Na öfaigi hadia moa dunia si falimö-limö ndra'odo andre ba nehe. Hana lö ö'ila na lafasao-sao sebua ira amada Fadrita na lamane. Faoma satulö milou khö nawömi, börö me faoma ndroto-ndroto ami. Börö ba wolofaya andrö nehe ba no horö wö da'ö. Ya'ia ae bale, ba daroma li ni'o'ömö wö'i abusodo. Tenga wotunömö ono alawe mege no. Fondrondrongo ua ba nehe, no utabe ia, usofu döinia, ba usofu hezo so khöra. Na lö faduhu dödömö ba nehe, sofu khönia mahemolu na falukha ami. Lau ba wa'öfatunö khögu? Da'ö ae na lawa'ö ba nehe. Si fahowu'ö andrö ba no awöda ba wa'omuso dödö. Andrö ba zomuso dödö, wa'omuso göi dödömö. Haniha döinia ba? Tawai no ö'ila döinia me sese itörö becamö nehe, hadia sa'ae ndra'ugö andre? No irai ulalai ni'usofu khönia, ba lö ifatunö khögu haniha döinia. Börö me i'ila wa lö u'ato sa'ae ba fifaniza. Töinia Kawula. Aha, si mane wa'asökhi zikhalania göi wa'asökhi döinia andrö ba ga'e. Ya'ia ae ba. Irege u'onönö sinai khönia sambua zinunö, sasese u'onönö si me so do ba mbanua. Nikarangaini dalifusöda Alisama wönai da'ö. Akha no öröi ita iada'a. Hana wa itörö tödö zinunö da'ö? Börö me töi zinunö da'ö Kawulan zui. Lau bale, sökhi da'ö. Bio manö sökhi wö nehe. Na bara so ginötö wö'i aefa sodo ba khöra. Ö'ila sa'atö börö me asese itörö-törö becamö. Lau ba Sano, asala soroi ba dömö wö'i, ba asala lö tekiko gihalöŵö so ba dangau. Lau möi ita. Hana wa uŵa'ö da'ö ba nehe? Wa uŵa'ö da'ö, na arörö'ö ba nono alawe, tola-tola iröi halöŵö. Faes dania wa'asia-siamö na lö ösi wetu'amö. Ah, oya manö khöu. Na falukha ami wö'i ua khönia, u'owai ia. Ua khönia ömane, i'owai'ö Sanohugö. Lau, ayo di wö'i, bisa sini kuda uang. Si mate niha ba ndrai wöni. Da'a, ha botomu si ba nomo andre, ba mane zi fao ba nangi misa ba ngira. U'ila wa salagu da'ö, mologo dödö khögu nahia. Ahoi dania wa baga-baga na mufönu-fönu wa bulan. Iwa baga maedola, lakhömi sebua wa hasara dödö, andrö me fa'ududu ita sa'ae. Lau, ufuli tunö khöda niha zi falukha khömu da'ö mege. Ba takuso wali do mege so no mata zi falukha khögu. I'orasido, ba me fagia, lö irai falukha ba lö isi fawoga ina lo da'ö. Haniha dania? Sano, sindruhu dania sanohugö. Hana hulö no toröi dödöu khönia? Börö wamaegigu ya'ia wa kaolö-ölö, sökhi gamuata. Ba ero mo'edea ba iso khöna wamaegida. Ba onekhe ia manunö wöka. Susu nönönia mege si fagölö ba degu irege nönö si khögu. Heza toröi ia? Ae lö nisowögu ba sa'ae toröi ia, i'o'ö moroi ba kecamatan Toemberua khöra. Hewisa dödö ba si manö bakha. Lau ba Wulan, hana wa ösofu khögu da'ö hewa'ö tödömö sa. Hadia omasi ndra amada khöu na la'ila dania Sano andrö, na mangawuli ira moroi ba Eropa? Amuata nifaigi niha ba tödö nilau Yehowa wöka. Harazaki samösana nitatökö So'aya da'ö. He na lö khönia Ratu Wulan masusa tö khönia wa'omasi. Andrö na la'ohe ira amagu, lö omasi ira me tenga na iso ba fakha. Ha famato-mato ösi gulidanö da'ö, ya'odo so tödö na so nagö ba sorasoi. Lau ba Wulan, khöu so dödöu khöu so gera'eramö, ya'ugö no ebua sa'ae, tenga iraono. Böi faigi ia hulö mbua gandrondro, alö seguli ba oi fawaha ba khahunö. Sökhi si mane mbua hadia ibaka? Faigi ia hulö mbua nduria, heŵa'ae modai guli, ba mane gana'a ba khanösi. Hadia geluahania da'ö fefu bakha? Böi elungu ndra'ugö ba wehede salösö me fanikha wöde, na tödönia awai narako. Faigi ia moroi ba wa'ide'idenia, ba mbuabuania si sökhi. Hadia sa'ae na si mane ya'ugö, hulö lö möi ba gosali, ba ö'ila göi mangandrö. Lau bakha, so gole mene-mene isökhi soroi khöu. Henehe. Henehe. Henehe, faoso ua. Lagu wasa madu wasa. Faoso ua ba lesu no ukhömö. Hana uga wese ya da iwa lumur-lumur wasa. Ena besi done wala bongi. Lau hadia ni'omö, gösawa börö ufuli utohugö ba ngifigu mege. Aku so fana mai mo fabeca. Si mane si to'ölö wösan. Ila mane itamu diri ba no ta'o-ta'ö gali tundi no dödönau. Ba ifadö'ö mufandru walu. Hana ba. Hawara manö so ginötömu wa masarua ba khögu niha. So ginötömu mai molö. Lö moladu na me mausa. Sinari ni gumane. Börö lö mo'alui ita satu. Tala farawu sa'ae da'ö nihi. Hewisa na me molu ita hulö ita fatua ba wecana. Efa saodo ya tatörö föna khöra Wulan. Mangawuli ita ba sa dania. Tola wa. Abu dödögu moroi ba horögu ba Risa. Lau mita mamo, ösöhili lamör. Ya. Atau gue yang itu saya. Biar ita beda na soli, asal untuk terus bulan ya itu. Ana ba sa sa kö ba nehi, ana lö tahalö ba dudu ama toma ifu sa ikö. Ila mana ihalö gua re basan halö si fahulö-hulö. Ada halö si fahulö-hulö. Fahulö-hulö ba ngalu sewa ba talifusögu sana. Aine böi, ala olo ita dania, ala bicara. Ami ruko ana. Biar kubu sara. Na roko. Lau bale, me so kefeu ia da. Uli roko da wahemu. Na roko. Ya wae lah. Mukhulu na roko. Be bale kawa, sara manö ubati khömu hemu, wae. Gemino, gemino roko. Ubatu. Ha. Inu sibai. Ah, hana asli wasi itu kuma khömu. Na möi khöma ba lahe ba yogurt. Lö fa'auri khöma. Me öila. Na lawa'ö no matua öi. Mohalöŵö, andre guna wohalöŵö böli roko. Böli roko na omasi dögu moroko. Tana manadö-nadö manö. Efa, hauga wa'aoma fa'afa'o ita kawa. Andrö manö halöŵöda fa'udu-udusi. Ua me dödögu. Ölö na ya'ugö moroi ba lahewa, ya'oto moroi ba talu dalu. Ta'osara'ö dödöda kawa. Si sara fa'auri, sara fa'amate. Böi me tafa'udu-udu, lö na baga. Lö na baga. Lau ba, bebe roko göi na so roko. Ao hayo na sara-sara dödö. Aya, ia göi sana. Ani hadini apa kau? Ai alang dödögu ami da asai ba. Ami nana ira no abi. Katanya khöma. Lö no ya mulai ba butuhnya khö. Lau ba mifadodong, tenya bu. Ah, buka. baga khöra dida'ö sa ba na. Yesu khöra dida'ö sa. Na ufaigi-faigi moroi ba bahasa Ibarani döinia. Apa ara böi ita ba. Bödömi ita dalai. Demi, bödömi sa kau. Laru tö mo saya ibele. Marase do khömi da. Na ufaigi-faigi wefö, aso kawa gawulai. Pamaigi ku safa. Bawa harus semuanya. Ufo kawan ya. Ana bani. Mo be lu te na burbai bona. Mane-mane bai bo fasagunu si tolu ine, he ba lö elungu ita. Ana dania ba elungu ita ba ne he da'a khöra. Tenga si manö bö sano. Lö si lau fanö ita dania ba wa'ilata. Ba hadia na he da'a khöra ba tebai mai ita. Na urongo-rongo bö sa khö gawulan, na he da'a khöra na he domi. Si mane ira tori, ba na he ba nönörönia göi. Na si manö lö duhu lafasindro khöra nahia da'a, na latema'ö niha wamaigi. Hana ira ba tola, ba hana ita ba tebai. Ya'ami manö ba zowa ba bakha yö. Ba hana na lö ö'ila fatonga da'a si mane da'a na ba sani. Faigatu. Hadia mohadu-hadu fagawe. Malawalinga ulidanö si mimana ita bakha döhö. Töinya manö miga bici. Mai niŵa'ö neheno ma'e nahia datora. Aila ita na möi ita gala bidania pada bahasa Inggris. Tenga mega bici, mega bici. Ba hana ba ata'u'ö göi ba fa'a. Muhadu-hadu niha tori ita. Awai, tenga niha tori safu sibu. Niha tori sai töbu, ba gariti nasa. Ayo, Noa, mangawuli ita ba oya manö bebemi. Oh, gimana lima tiga ba lau ba zoi. Alakha kira bisa. Te ana lima tiga möi lau, lima tiga möi tou. Lau Bung Fani tei. Hauga da, Bapak? 50.000 sazara da, Ibu. Na sara? Na sara dola 5.000 sara. Baga giania da, Bu. Ha, mura-mura. Oh. Aisa, Ibu. Sabato wae. Eh, Kamila. Tola mi istori sabata wa. Sugi abo bagas bei. Olohe gefe dania 50.000. Oke. Halo, oke. Oke. He nagu sakhi, so niŵa'ögu khöu mena'ö. Wa manö ba di'a. He nagu sakhi, hauga bawagu torido ba da'a, ba lö irai mido ba zi möi niha. Lau ba hari bale, Ba töra-töra sa'ae weme ba gosali. Omasido möi mena'ö ba lö nukhagu ba saralagu. Duhu no möido mangai gazi me hauga bongi no andrö ba no be khömi gefe. Ufatunö khömi börö me tandra ba satuagu ami. Ösugi wa'olau khögu ya'ö. Ufatunö khöu wö'i Zakhi, na sa so wa'akhö dödöu khögu. Fake-fake manö nukha si so ua ba di'a. Te'ai ba sa'ae ni'ohe ba gotaluania sato nukha da'ö Zakhi. Makasumö u'öli khöu mena'ö, amagu manö lö irai u'öli nukhania. Ba ha wa'ara me na tola ugati nukhagu andrö ba Zakhi. So nukhagu si bakha ba da'ö, fake manö ua. Lö möi ba nösigu ba Zakhi. Ha wa'awai ono Razo ndra'ugö ba. Lö mofanö na tenga sandrala salaŵa tubi. Ba hana tenga nukha nasa bakha da'ö. Ya'e, ö. Na omasi'ö nukha si sökhi, ba ŵa'ö khö namau, ba ŵa'ö khö ninau. Aku sibai. Ba bubana-bana dada fo itörö dödögu na kigo masi'ö. Ya, börö ma'uwila nidanö andrö tou ba baga-baga gi pandangan gan. So sambua zinunögu kawa. Si fagai na sibai ba na kigo de masi'ö. Lau le, be'e khöda ba. Aiwa. Pernah rongo. Lö irai urongo, be ma'ifu sakali, rumani sa'ae ndra'ugö. Ba böi o'aya bale. Lö anunö siwai. Be so dödögu khö wa'omasi, akhigu bowo mbuna safusi. Utaha dödö ubaloi ndröfi, me ya'odo ha niha kuli. Jadi, te kawa, anu, baga-baga esu tökhö ba kawa. Ya, namanya, Sindruhunia kawa, terara zui wösa dödö ba hadia si kuku kedar. Lau so khöu kawa. Ya so hal khöu lagu da'ö. Ai, lö nana muragö khöu. Dania wae tanö sekali wae. Ayo, mafas. Mafas. Lau ah. Aefa, irugi iti folo fui kawa. Aisa na talu manga wi. Ah, lö apa ni da'ö kawa. Na kefe-kefegu. Ai no eli dadao. Ube dania. Lau, ba. Dadao eli. Nama göbua dania, ba. Göbua dania. Oh, eli saroko tani roko. Ba dia tani STU. Göbua andre. Oh, dengan Mega Beach? Yang dengan siapa, Pak? Ewa ya'ugö iha, Pak. Hewisa mi ba Jerman? Hezo mamagu. Omasido fao khönia. Ya, Mama. Hewisa mi ba da'e, sehat ba? Ai, lö midu le, Ma. Ba hadia gagu ba da'ö isa khömi ba? Lau bale, ufaraso dana pembukuan hotel. Hah? Önö waŵa? Ba faraso masemi mofanö do moroi ba da'a. Lau ba dana manö tafatunö, na ufeta do sisa. Ya, mai. Eh, Mila. Tolong mai ba da'a mai pembukuan hotel andrö. Moguna khögu. Halo, oke? Noe. Eka. Sebab tahu, udah tahu. Udah tahu apa nih? Eh, ama Ifida mowi bakha. Ya iya ba, mamuso dödö ba Belanda fangabu dödö. Ah, lebih khöu duria sabu tödö bakha. Me. Da'ö ba wangefigu. Andrö geluahana da'ö bakha. Ah, tenga manö zangefi, örörö manö ita. Da'e fanae oi halöŵögu. Tenga no mege are ma'ifu. Sogole. Eh, Bang Peni, sabata ua. No pesan mege tuna steak, akha lö ma'ifu, olofodu bu. Mi'alio'ö ma'ifu, ezo saosunia no mege, mofönu dania khöda Putri. Hana ba Santi. Hana wa wölö'ölö sökhi ndra'ugö ba ga'a? Hadao wölö'ölö ba khögu. Na u'ökhö wena wogili dadade ba lö i'ila. Hana na lawa'ögi ba ga'a ba na wölö'ölö nono alawe ba lö möi niha. Ba na si manö ndra'ugö andrö ba lö möi nihalö. Hana wa itörö tödöu da'ö ba khögu? Na möi ia nihalö ba ga'a ba lazi sa yawö-yawögu dania. Tenga börö wa'olö'ölö wa lö möi nihalö nono alawe ba khögu. Awai i, na owölö'ölö, ato nono mato somasi khönia. Andrö owölö'ölökö ndra'ugö he. Lau bale. Ara-ara se ba dia olofodo. Ma'ifu töi ya Ibu Zaki. Baloi ma'ifu ba ina takha. Apa na igömö amada kha ba no baki womasiu ba niha. Alio khömi manga Santi. He Pa, lö mayagö möi dödöma mege. Sohögölö nogu e. He Pa. Hana ba lö tegu-tegu mamagu andrö wa ibesi-besi khögu Fatiha? Wa sökhi wölagu mamamö andrö böröta nogu me so ita ba danö rato. Ba lö hadia zalua khönia me no ofeta ita ba danö niha andre. Alai na no tosake ba ndruru nasi böwönia andrö. He no ide-ide ndra'odo ba so khögu wangera-ngera. Ba lö omasi döna ibesi-besi khögu Fatiha mamagu. Ba andrö wa fatunö khöma.